En logoiwek alak kokaindochin betutab raini membayatab kot neking'oten ng'atutik nebo Konoin en county nebo Bomet Brighton Yegon lumdaetab tetutik cheterter cheboto kokoitoet nebo chepkondok chebo bursary koityi kipsomaninik chebo constituency noton nebo Konoin ole en kebeberta age koimuch kokoito keswek choton chebo avocado koityi kabatik chebo Konoin. Ole niton ko oret agenge nebo kekanabtaen tetutik chebo kabatisiet en county nebo Bomet. Kinyoru sirindenyon Evans Kiprotich ak logoiyondoni. Kaindochi en betutab raini membayatab kot neking'oten ng'atutik nebo Konoin Brighton Yegon tetutik chebo kekanabta bandab tai en meng'ikab Konoin. Ak kosubkei ak sometab meng'ik chebo kebeberta nebo Kipkoibet nemiten en Konoin chebo kecheng ak kiolchi icheket mbaret neimuche kotekyi sukul en kebeberaton. Ko en betutab raini ko kaimuch Brighton Yegon kokoito chepkondok chebo silingishek milionishek 4.7 chebo kialen mbaret nekimuch ketekyi sukulinoton. Ak en komosta age ko kaimuch kora Brighton Yegon kokoito keswek chebo avocado koityi grupishek cheterter chemiten en Konoin ak meng'ik chebo kebeberaton. Kong'ololi ak Nenyon TV kokamwa Brighton Yegon kole taban en kokoitoetab avocado koityi meng'ikab kebeberaton kowendi kora kokochin keswekab avocado sukulishek chemiten en kebeberaton. Okay, kongoi mising. Inoni ko Brighton Arap Yegon, MP nebo Konoin. Kakimi raini keroptoi ng'alekab avocado seedlings to farmers groups ak individuals, ako mi kora chebendi sukulishek chok, almost 16 schools. In the last almost 6 years, ko kiborchinikei keyai ng'alekab diversification ak kedistributenchi farmers ng'alechuto chubo avocado as a form of diversification from ng'alekab kapchain. Kates kora komwa kole yetab kotorchin meng'ikab kebeberato kolsetab chaik mising, komie kora kokol keswek choto chebo avocado. Area nenyon almost 80% ketegemeane ng'alekab kapchain. Lakini kikere kele ngeborchinigei ng'alekab beitab chaik, ng'atutik chetinyegei ak kapchain ak tuguk tugul chetinyegei sikobit konyorchigei temindet kelchin en ng'alekab chaik, kekere kele kokaikai kora komi alternative source of income ele chutundo tun kole mokubet, ako noton ko ng'alekab avocado farming. Kamwa Brighton Yegon kole en kasartab arawek 6 chekokobata ko kokomuch kokoito keswekab avocado cheite 100,000. Ak en yoto ko kamwa kole miten tetutik chebo ketech factory noton nebo avocado en Konoin. In the last 3 months alone, almost, not 3 months, almost last 6 months this year, ko kokedistributen more than 100,000 seedlings chebo ng'alekab avocado. We've been distributing this since 2018. Kaimuch kora korob eun kirwokindet nebo komosoton Henry Sang ak komwa kole yoton ko oret agenge nebo konyorchigei temikab komosoto chepkondokwak. Ak taban en chepkondokab chaik chetam konyorunen meng'ikab kebeberato kowendi kotoreti mising kolsetab avocado. Tache initiative ne spearheadeni mheshimiwa nebo Konoin en ng'alek chebo maendeleo. Kikere kele iku an alternative cash crop in the near future. Ak kesome serikali kotestai ak mpango neuni. Ko meng'ikab Kaptebengwet kwa ujumla, kewekyini kongoi mheshimiwa en initiative ini nekikotoret temik. Ako temik chekosich minutik chuto oker ole korib sikokonok faida en tai yon. Asanteni. Tos ikere ile toretok minutik chebo avocado ak ne meng'ikab Konoin? Mwoe kongoi en mheshimiwa nenyon en keret nekoker kole kotoret temik simatakimandekei ng'alekab chaik kityo, lakini kemin avocado sikomuch kotoretech ak kenyoru tongilo kochut mokubenyon ak kimuch ketoret lagok ak ketoret maendeleo kwa jumla en Konoin. Minutikab chaik konootin mising en kebeberta noton nebo Bomet. Kobaten katerter ng'alek en kebeberta noton nebo Konoin nemiten en Bomet County. Tos mi ung'utiet nebo minetab avocado kosir chaik? Kiprotich Evans, Nenyon TV.